Azul fell-awen, azul fell-akent, atmaten, tisetmatin i ɣ-d-ittwalin akka srid seg uxxam n waddal n tɣiwant n At Bumehdi. Ilmend n usmekti wis 61 n tmunent n tmurt n Lezzayer, ass-agi tafaska daki di tɣiwant n At Bumehdi i d-isewjed uselway n tɣiwant n At Bumehdi, Mass Majid Ɛliwat, d imɛawnen-nnes s umata. Azul fell-ak a Mass aselway. Azul a Ccix Saɛid, merḥba yes-k keččini d amezwaru. Tanemmirt pour l'interview-agi. Ɣer tazwara ad d-iniɣ, ad nerr tajmilt tameqqrant i yimeɣrasen n tegrawla, ad asen-nini ad fell-asen yaɛfu yerḥem, ad fell-asen isemmeḥ Rebbi, ad ig Rebbi tarwiḥt-nsen di lǧennet, gloire à nos valeureux martyrs, vive l'Algérie. Atan ɣur-k umeslay. Donc, am akka i d-tenniḍ a gma Saɛid, awal-iw amezwaru i yergazen d tulawin yemmuten f tmurt-agi, ad sen-nini fell-awen yaɛfu Rebbi, fell-asen isemmeḥ Rebbi, ad sen-irzeq Rebbi lǧennet. Grâce à eux i d-nessaweḍ ass-agi, nebded ass-agi, ad nhedder i lɣaci, aql-aɣ akk dagi, nemlal-d, temlal tasa d uturew, yakk lɣaci n tɣiwant-nneɣ ata dagi. Donc, lḥaǧa-agi, asmekti-agi 61 n l'indépendance n tmurt-nneɣ, mačči d lḥaǧa kan meẓẓiyen, d lḥaǧa tameqqrant. Nekkini walaɣ belli aṭas n lɣaci-nneɣ ad tettun ccɣel-agi. Nekkni ad as-nini belli l'indépendance-agi d lḥaǧa meqqren, meqqren mliḥ, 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 tesɛa azal imeqqren. Ilaq ad nẓer belli lukan mačči d nitni, ass-agi ur d-nebded ara nehder akkagi la nhedder tura. Donc, d acu ad d-nini, nekkini ad tt-insistiɣ à chaque fois pour la jeunesse-nni-nneɣ, ilaq ad d-fken lewhi i leḥwayeǧ am tigad-agi, parce que d leḥwayeǧ am tigad-agi i ɣ-d-yessawḍen ass-agi nella dagi. Donc, taɣiwant-nneɣ en particulier, ad ssiwleɣ akk imezdaɣ, akk tmezdaɣ n tɣiwant-nneɣ, ad d-fken afus n lemɛawna, nekkni ad nili yid-sen, nini ad ilin yid-neɣ, parce que am akken qqareɣ-t-id à chaque fois, à chaque occasion, nekkni weḥd-nneɣ ur nezmir d acu ara nexdem di l'APC, ama d lmir, ama d l'assemblée, ama d ixeddamen n l'APC yakk. Bla l'aide de tous les citoyens, kul wa deg umḍiq-is, kul wa s wayen imu yezmer. Donc, la d-neqqar kul ass, kul ass, wa s-d-ttɛawadeɣ, yal ass i d-ttɛawadeɣ i umeslay-agi, tuddar-nneɣ, ilaq ad tili tegmat gar-aneɣ, akken ma nella di xemsa tuddar-agi-nneɣ, parce que s tegmat kulci ad d-yas. Ad nekkes wagi n dihi, wagi n dagi, donc aql-aɣ dagi ensemble, et pour construire, ad nebnu taɣiwant-nneɣ kter n wayen akka i tella. Tanemmirt-nwen. Qbel ad nfares tagnit i wakken ad d-nemmeslay ɣef tfaska i d-txedmeḍ d warrazen i d-theggaḍ i yinelmaden i d-yewwin igmuḍen igerrzen di l'examen BEM di les collèges-nneɣ. La cérémonie n yiḍelli, nxedm-itt di tɣiwant-nneɣ avec la collaboration de tout le monde au niveau de l'APC. Llan wigad i ɣ-d-iɛawnen même si berra. Mi ɣas rreɣ tajmilt aṭas i les membres de l'Assemblée, i l'SG, akked tullas iɛawzen mliḥ, mliḥ bac ad nexdem les diplômes-nni. D ayen yelhan, ɣas mačči d lḥaǧa tameqqrant, nniɣ-asent iḍelli ad aɣ-semḥen, d lḥaǧa i d-nhegga, ur meqqret ara, mais mazal ar zdat ad nheggi lḥaǧa akter n tinna, à l'occasion n warrac-nneɣ ma ad d-awin lbak, ncallah ad nessemlil akk arrac-nneɣ i ifazen. D-iniɣ yiwen n wawal, ur ilaq ara nettu la famille, l'éducation, s wayen i xeddmen, s wayen i ttazzalen, s wayen i ttɛawazen f warrac-nneɣ, grâce à eux, grâce aux mamans, parce que daɣen ilaq ad nẓer belli deg tiyemmatin, nitenti i yettɛawazen mliḥ, mliḥ, mliḥ f warrac-agi-nneɣ, f tullas-agi-nneɣ, bac ad awḍen s anga akka i la ttawaḍen. U nettmenni-asen aṭas, aṭas i wigad-agi, les lauréats-agi, ama d le BEM, ama d wigad i iɛeddan ar sixième, ama d les prochains bacs, ncallah, à d'autres succès, ncallah, et tanemmirt-nwen, merci beaucoup. Asteqsi nniḍen n taggara, akken teẓriḍ a Mass aselway, taɣiwant n At Bumehdi d yiwet si tɣiwanin i icebḥen aṭas, aṭas di tmurt n Lezzayer. Zemreɣ ad d-iniɣ d ccbaḥa n tmurt n Lezzayer. Deg uḥric d-icudden s aseḥbiber ɣer twennaḍt, i bɣiɣ ad d-fkeɣ ameslay, taɣiwant-nneɣ ilaq ad nwali amek ara d-nheggi ahil ara tt-id-yessiwḍen i wakken ad tt-id-ttẓurun yimdanen s waṭas. Am akken d-tenniḍ, a Ccix Saɛid, tawennaḍt, ayagi ula nekkni nefka-yas azal, malgré les petits moyens i nesɛa, Mais d acu i la nettmenni? Ad nettmenni les associations, yiwet deg-sent l'association-agi-nni-inek, d'ailleurs ad ak-iniɣ afud igerrzen. Tanemmirt. Bon courage, Ccix Saɛid, nekkni aql-aɣ yid-k, am wakken nella yakk les associations i la ixeddmen ɣef tɣiwant-nni-nneɣ, dans tous les domaines. Mais spécialement tawennaḍt-nni-nneɣ, awal tenniḍ-t-id, taɣiwant-nneɣ, d les cinq villages-nni-nneɣ, d lḥaǧa i ifazen di tmurt n Lezzayer, nesɛa imeḍqan ur ten-yesɛi yiwen, donc ilaq-aɣ ad nḥader fell-asen, ad nḥader, ma ad d-nini ad nḥader, mačči s uqemmuc kan. Parce que nettwali lɣaci-nneɣ, amek i d aɣ-d-qqaren, d ṣṣeḥ ad walin lḥaǧa tḍur, mais s wa ara iḍeggren afus-is, texḍa-yi, texḍa-yi. Ilaq ad nẓer tawennaḍt-agi, d ayen i yeɛnan yakk taɣiwant-nneɣ. Les cinq villages-nni-nneɣ, d At Bumehdi, d At Meɣras, d At Irwal, d At Ɛebdali, d At Ɛeggad, kul wa ad yefk afus-is bac ensemble ad nexdem ccɣel-agi. Mais ɣas ma yella zga keččini, l'association-agi-nni-inek, d ayen igerrzen mliḥ, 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 ar zdat ad d-iban belli lefruit-nni-ines, mais nekkini ttmenniɣ encore plus, même les associations nniḍen. Kul wa à son niveau, culturel, sportif, akk wigad-agi, parce que ilaq ara ttraǧun kan la mairie ad sen-d-tessiwel. Kini qqareɣ-d dima, tiwwura n tɣiwant ldint, ldint. Nexdem 2 jours de réception les citoyens, mais chaque jour tawwurt n la mairie teldi. Ama d nekkini, ama d l'assemblée, ama d l'SG, aql-aɣ toujours à la disposition des citoyens-nneɣ, ad nefk lmeǧhud-nneɣ. Ayen ur nelli ara di tɣiwant-nneɣ, aql-aɣ la nettazzal fell-as partout. Ama au niveau de la wilaya, ama au niveau des ministères, wellah ma la nḥebbes. Toujours, il y a quelqu'un qui va se déplacer bac ad yexdem lḥaǧa-agi, niɣ ad tt-id-yawi. Nekkini bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen umeslay. On a une chance di la wilaya Tizi Uzzu, nesɛa un wali, Allah ibarek, d argaz n lɛali, d mmi-s n tfamilt, ma nruḥ ɣur-s, jamais ad d-yerr ifassen-nneɣ d ilmawen. C'est, nenṭer aṭas, taɣiwant-nneɣ tenṭer mliḥ qbel akkagi. Mačči taɣiwant-nneɣ, ad d-nini yakk la région sud de Tizi Uzzu, nettwaḥqer mliḥ. Mais ma k-id-yusa lwali-agi, ma nniɣ-ak-d, ma nruḥ ɣur-s, yeqqar-aɣ-d aql-aɣ ɣur-wen, yettɛawan-aɣ-d, ayen ad as-nini, akken aql-i ɣur-wen. Donc c'est l'occasion aux citoyens d'Ayt Bumehdi de profiter, madam yella lwali-agi, fehmeɣ, ama d netta, netta daɣen, serreɣ tajmilt i chef daïra, yettruẓu aqerru-s mliḥ f tɣiwant-agi-nneɣ, yettazzalen, yettruḥu netta à travers les villages, ama d les projets-nneɣ yettazzal fell-asen, yettɛawan-aɣ, ad sen-iniɣ i sin yid-sen tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i Mass aselway n tɣiwant n At Bumehdi, Mass Maǧid Ɛliwat. Tanemmirt yakk i widak d-iqedcen i tmeɣra tfaska-agi n wass-a. Tiɣri-nneɣ i yimezdaɣ n tɣiwant n At Bumehdi, i wakken ad gren afus deg ufus, akken taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, ad nexdem taɣiwant-nneɣ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt a Mass.